Miss Tongatapu Ua's two-piece outfit conveys a vision for a healthy Tonga. The colour green aligns with nature and aspirations for growth and prosperity. Your health is your wealth. Ko e tala ʻo Tonga, ko e moʻui lelei. ʻOku kau ʻa e moʻui lelei he kaveinga ʻoku tokanga mo poupou lahi ki ai ʻa Miss Tongatapu Ua, pea ko ʻene fakaʻamu ke hoko ʻa Tonga ko e fonua moʻui lelei ʻa hono kakai, pea pehē foki ki hono ʻātakai. Ko e lanu mata, ko e lanu ʻo e moʻui. ʻA ia ʻoku hā ia he taimi ʻoku moʻui lelei mo mahu ai e kelekele, pea lanu mata māʻuiʻui mo e fakaʻofoʻofa ʻa e fonua. Kuo fili ai ʻe Miss Tongatapu Ua ʻa e lanu mata ke ne teunga ʻaki he efiafi ni. ʻOku teuteuʻi ʻaki ʻa e laʻi ʻakau ke fakamahino ʻa e moʻui lelei mo e ʻātakai mahu ʻi he ngaahi lelei kotoa pē. ʻOku hā foki ʻi he pule taha ʻa e ngaahi kupesi tupuʻa ne talu hono ngāueʻaki mei onoʻaho, ʻo kau heni ʻa e manulua, tokelau feletoa, kalou, fata ʻo Tuʻi Tonga, ʻautapu, ʻa Muamokofe, foʻi hea mo e laumanu. Ka ko e niʻihi pē eni ʻo e ngaahi kupesi tuʻukimuʻa ko ia ʻa e kakai Tonga. ʻOku fakafofongaʻi mo fakamahino ʻe he ngaahi kupesi ni ʻa e ʻulungaanga ʻo Tonga ko e kakai ngāue mālohi mo ʻaonga. ʻOku nau fakahā mai ko e ngāue mālohi ʻa e Tonga naʻe ʻasi ia he moʻui lelei ʻa e ʻātakai, pea mahino ai ko e kakai naʻa nau maʻu ʻa e moʻui lōtolu, sino, ʻatamai mo e laumālie. ʻOku fakaʻamu ʻa Miss Tongatapu Ua ʻe tauhi ʻe Tonga ʻene koloa mahuʻinga ko eni, ke ʻikai ngata pē he moʻui lelei hotau sino mo e ʻatamai, kae paotoloaki lelei foki mo tuʻuloa hotau ʻulungaanga fakafonua mo e tukufakaholo. Ladies and gentlemen, this is your contestant number 3, Miss Tongatapu Ua, Fungalaʻau Elizabeth ʻAmanaki Mafi.